Maka kepada dirimu, yakni tilik olehmu kepada dirimu, yakni kelakuan tubuh kamu, karena bahwasanya ia terlebih hampir segala perkara kepadamu. Nah. Seperti firman Allah Ta'ala, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Dan pada diri kamu, tiadakah engkau lihat? Maka kamu mengambil dalil dengan dia. Pakiban geupeugah geuyue kalon droe, ci tilék bak tuboh droe. Pakon nyang geuyue kalon? Karena keulakuan tuboh tanyoe nyang leubeh tahu adalah tanyoe keudroe, karena leubeh toe, ci meuleukek bak tuboh tanyoe keujadian jih. Maka geuyue kalon lé Allah Taala, geuyue kalon sekeulakuan nyang paleng toe ngon geutanyoe. Toh keulakuan nyang paleng toe ngon tanyoe? Keulakuan tuboh geutanyoe nyang paleng toe lé. Maka tilék oleh kamu kepada diri kamu. Ya. Tiada, maka tiadakah engkau lihat? Peue na takalon? Peue ka lheueh takalon? Meunyoe ka lheueh takalon, maka kamu mengambil dalil dengan dia atas wajib wujud yang menjadikan dia. Maka meunyoe ka takalon droe teuh, ka takalon geutanyoe, roh jih tanyoe hana jinoe ka hana. Roh jih tanyoe ubit jinoe ka rayeuk. Roh jih tanyoe bangai jinoe ka carông, ka na iéleumé. Bermacam-macam perubahan yang terjadi bak geutanyoe. Meunyoe lagée nyan, coklah keusimpulan dari tuboh geutanyoe watée tatilék keupada tuboh droe, nyang bahwa geutanyoe nyoe hadis, geutanyoe nyoe baharu. Meunyoe baharu, jadikanlah baharu nyang na bak geutanyoe nyoe sebagai dalil di ateueh wujudnya Allah. Bék kalon hal laén ilée. Bék kalon ilée bak alam nyang jiôh. Kalon bak alam nyang na bak droe geutanyoe. Ya. Muphom nyan? Ji alam-alam hadis meunan dak nampak apa. Nyoe nyang peureulée. Geuyue tilék keupada diri sendiri. Diri sendiri. Kalon bak droe. Untuk melihat alam. Karena tanyoe kon alam. Tanyoe alam. Contoh keu alam ilée. Rasulullah. Ma siwa. Ma siwa Allah. Yang selain Allah alam mandum. Maka teungoh ngon tanyoe alam. Maka uroe nyoe taneuk kalon alam keudali na Allah, keupeue takalon alam nyang jiôh? Tilék keupada diri kamu sendiri, karena kamu itu alam. Kalon bak droe. Sehingga, óh ka leumah peurubahan bak droe tanyoe, maka taakui droe tanyoe nyoe alam nyang seulalu beurubah-rubah, dan taakui geutanyoe nyoe baharu, maka deungon baharu nyang na bak tanyoe, ha, taakui adanya Allah. Taakui adanya Allah. Maka enteuk iteubiet makrifat. Makna jih bék sibuk-sibuk bak kalon hal laén. Peue? Peue salah? Awak tu. Makon tauhid asma wa sifat. Oh, nyang tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah. Maka keupeue ujong idam akal, hana. Ya, tauhid asma wa sifat. Wa sifat. Rububiyah, uluhiyah. Rububiyah, uluhiyah. Hah? Uluhiyah. Sebenarnya gagal, insyaallah. Maka meunyoe tauhid asma wa sifat, otomatis beutateupeue sifeut ilée. Ék tapai sifeut ilée, bék takheun tapai ilée. Taturi sifeut dan tatuoh makna dari setiap sifeut ilée. Sigohlom dali, makna maksud dari sifeut nyan ilée beutateupeue. Apa tamita dali meusifeut hana mupeue? Nyoe pih saboh. Ka teupeue sifeut ilée, lheueh nyan mita dali. Nah, nyang jelas berseberangan. Nyang ngon Wahabi kan? Karena mereka-mereka itu bukan tauhid asma wa sifat, jadi tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah. Hana peureulée wujud qidam baqa. Nyang peureulée mengakui adanya Allah. Keesaan Allah. Keesaan Allah mantong. Lagi ia mempunyai beberapa sifat kamalatnya. Allah itu mempunyai beberapa sifat kamalat, sifat kesempurnaan. Ya. Kon nyoe ilée. Bak Allah na sifat kesempurnaan. Padum boh sifat kesempurnaan Allah? Padum boh? Hah? 20. Oh, 20? Bèk lé. Bèk lé sifat kesempurnaan geutanyoe. Sifat nyang wajéb bak Allah Taala padum boh? 20. 20. 20. Aneuk TK pih teupeue 20. Sampai apa ya? Kaek kupeugah. Sifat nyang wajéb bak Allah Taala hana teuhingga banyaknya. Pakon hana teuhingga? Karena segala sifat kamalat, sifat kesempurnaan, mandum wajéb bak Allah. Padum boh sifat kesempurnaan nyan hai taitong. Maka sifat nyang wajéb bak Allah Taala tidak terhingga banyaknya. Yang wajib diketahui, karena disebut dalam Al-Quran 20. Kon 20 sifat nyang wajéb bak Allah Taala. Apa kon jih sifat nyang wajéb? Padum boh sifat wajéb bak Allah Taala 20, dah peunoh aneuk miet. Nyoe tapeugah le-le tapeue bak aneuk miet. Bangai ju jih. Tamah hana muphom. Man bak tanyoe nyang ka tuha-tuha nyoe ka jeuet tapeugah. Man pasai kon bangai lheueh tapeugah, uroe nyoe tapeugah, singoh beungoh ka tuwoe. Jadi sifat nyang wajéb bak Allah Taala tidak terhingga banyaknya. Pakon? Karena ubena sifat kesempurnaan, ubena sifat kamalat, bandum wajéb bak Allah. Mak ék taitong sifat kamalat? Hana. Memang pakon jih 20 nyang wajéb tateupeue, karena na geuseubut dalam Al-Quran 20. Ha. Hana jih bak Rasul. Nyang keunyan peureulèe pike pun, lam 20 nyan jeuet tapeupisah-pisah lah. Tu meunyoe ka lheueh, meunyoe ka jeuet 20 nyan, muphom laju keu kamalat nyang laén. Tapi apa gak? Lam 20 kesimpulan. Ka? Ni, Miftahul Jannah nyang keu lhèe dua kan? Sifeut nyang wajéb mustahil harus bak Allah 50 mandum. Limong? Bak Rasul 16 boh. Atai jeuet keu dikeue 66. Takoi dikeue 50. Oh, nyan 60, 66 pih jeuet. 50 pih jeuet, 44 pih jeuet. Na ureueng kheun 44. Nyang penting muphom. Ata nyan cit dah. Pakon 44? Nyan hana kira lé sifeut maknawiyah. Karena otomatis deungon kana sifeut ma'ani, kana sifeut maknawiyah. Ya. Iradat muridun. Kudrat kadirun, iradat muridun. Ilmu alimun, hayat hayyun, sama' sami'un, basar basirun, kalam mutakallim. Karena antara ma'ani ngon ma'nawiyah saléng lazem meulah. Meunyoe kana ma'ani, ma'nawiyah hana payah peugah reungku cit na. Maka peudeh itong lom nyan. Berarti sifeut nyang wajéb bak Allah Taala, nafsiyah saboh, salbiyah limong, angka nam. Tambah ma'ani tujoh. Nam tambah tujoh, 13 boh sagai. Soe peugah 20? Beudôh teungku laén. Iteubiet dari sifeut nyang harus. Sifeut nyang wajéb lé iteubiet balek nam boh teuh. Jeuet keu 66. Mak nyan itong dungkui jeuet peunteng muphom. Cuma nyang ka makruf geutanyoe, ikot lima. Ikot lima. Bak Allah Taala kana sifeut kamalat, yaitu sifeut kesempurnaan. Maka adalah pada dirimu itu terkandung atas telinga dan mata. Bak Allah Taala na sama', bak geutanyoe na geulinyueng. Bak Allah Taala na basar, bak geutanyoe na mata. Nah. Dan panjang dan lebar, dan dalam dan pendek, dan reda dan marah, dan putih dan merah, dan hitam, dan ilmu dan jahil, dan iman dan kufur, dan lazat dan pedih, dan lainnya daripada barang yang tiada dapat dihinggakan. Dan sekaliannya itu berubah-ubah, dan dikeluarkan daripada adam kepada wujud, dan daripada wujud kepada adam, dan yang demikian itu dalil bagi baharu. Makanya, janjan na lé rasa pét lidah, janjan na rasa maméh, na rasa masam, ibeudôh lé lambông meucuk ka brat masam. Beudôh dipeuh ka pét. Macam-macam rasa babah. Nyan mantong bak peurasa mantong meuubah-ubah. Geulinyueng nyan mu, nyan gét deungoe, nyan hana macam itu. Nyan mantong pih hana pat. Meuubah-ubah cit. Ya. Manyang kadang-kadang tanyoe tateupeue, na ileumèe, kadang-kadang jahé. Jadi le that perubahan bak geutanyoe. Sehingga dengan perubahan itu, yang demikian itu, nah, menjadi dalil bahwa geutanyoe nyoe baharu. Ma meunyoe baharu, maka dan berkehendak kepada yang menjadikan, yang amat teguh pada perbuatannya. Ya. Meunyoe tanyoe baharu, peureulée kepada orang yang membaharukan yang wajéb wujud. Lagi am ilmunya, lagi sempurna kudratnya dan iradatnya. Kemudian, maka tilik pula kepada tujuh petala langit, daripada bulan dan matahari dan bintang, setengah merah, setengah kuning, setengahnya berjalan, setengahnya tetap. Ada baginya pihak yang tertentu, setengahnya bercahaya-cahaya, setengahnya kelam. Maka sekaliannya menunjukkan baharu lagi, lagi berkehendak kepada yang menjadikan. Ka lheueh takalon bak geutanyoe. Ha? Ka tateupeue bahwa tanyoe nyoe baharu, peureulée kepada orang yang membaharukan. Takalon cuma watée alam alawi. Makna alam alawi, alam yang sebelah atas. Kalon tu. Takalon, peue kheun, alat luar angkasa, antariksa. Takalon tu le bintang-bintang, mata uroe, buleuen itu benda langit. Na di antara nyan nyang bercahaya, na nyang hana meucahaya, na cahaya mirah, na cahaya kuneng, na cahaya putéh, ya. Na nyang ijak, na nyang meugrak, bermacam nyan. Nyang bandum-bandum nyan terjadi perubahan. Nah, meunyoe memang terjadi perubahan, maka bandum-bandum nyan juga baharu. Nyan kesimpulannya. Ya. Maka tilik kepada alam yang di bawah daripadamu, daripada hawa dan awan dan bumi dan barang yang terkandung padanya daripada darat dan laut. dan kayu dan batu dan bagi-bagi binatang dan lainnya, maka sekaliannya alam. Kalon teuma baroe. Lat batat kayèe batèe bandum. Laôt na, darat na, lam laôt na eungkôt. Eungkôt nyan pih dari hana keu hana, ka céh, lheueh céh, jeuet keu aneuk eungkôt. Oh nyan ka jeuet keu mak eungkôt. Oh nyan ka maté. Ka jeuet beurubah-rubah. Nah, nyan juga tacok keusimpulan bahwa bandum-bandum nyan alam. Alam, karena beurubah. Maka makna alam, alamat yang menunjukkan akan keadaan Allah Taala yang menjadikan dia. Peue makna alam? Alam nyoe adalah sesuatu yang menjadi tanda yang bahwa jih geupeugét lé Allah. Nyan makna alam. Nyoe malam nyoe peue makna alam? Jadi asal alam itu alamah, tanda. Tanda, alam nyoe adalah sesuatu yang menjadi tanda yang bahwa jih geupeujeuet lé Allah. Nyan alam. Sesuatu yang menunjuki kepada jih nyan geupeugét lé Allah. Itu namanya alam.